Ansuf yes-wen, bonjour. Akka tettwalim aql-aɣ s réseau. Bɣiɣ ad xedmeɣ un essai cwiya la connexion iḍelli diri-tt. Parce que ur nprogramme ara mliḥ la diffusion. Donc, tura akkagi d la 3G, niqal iḍelli xedmeɣ la light, light neɣ LTE, waqila d tagi, yak. Donc, akka. Les images i d-newwi xas akken llant exceptionnelles, d lɛali-tent. Meɛna, la qualité cwiya-tt, ferḥen, aṭas i ferḥen, bien sûr, s la qualification n la JSK. Neḍmeɛ tura ad d-awin taqbuct. D ayen i nettraǧu. Iḍelli, iḍ kamel, armi d 1 n yiḍ à peu près, iḥebsen, klaxonné, ikecmen akkit yimdanen ar uxxam. Donc, d lferḥ ameqqran i d-yellan. La JSK tekkalifyi s 3 yiswiyen ɣer ulac, zdat Coton Sport. Tura, normalement, ad turar contre Raja. Voilà. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ kan ttṣawra akkin n temdint Tizi Uzzu, bɣiɣ ad ẓreɣ diɣen la qualité n l'image amek ara d-teffeɣ. Axaṭer iḍelli ur regliɣ ara mliḥ l'appareil-inu. Malheureusement, la qualité des images ur d-ffiɣent ara akken iwata. Donc, ad nseyyi, mazal ad nseyyi, mazal nettɛellim, nlemmed, ar zdat ad nqeɛɛed kra n tlufa. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ bonne journée. Tura, ad nuɣal ɣer championnat. La Coupe de la Ligue, ẓer belli imeɛtas 5 juillet ara d-tili. Yezmer lḥal ad telɛeb contre la JS Saoura le 1er juillet, le 5 la coupe, la finale de la coupe, le 10 contre le Raja de Casablanca. Neḍmeɛ quand même ad tɛeddi, ad taẓ ar zdat, voilà. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ bonne journée, anda ma tellam. Ar tufat, ar timlilit.